Akontesimentu anin sobu eskola sala tolu ne'e, ne'e dadeer-saan madrugada, ho situasaun ne'ebé ke grave tebetebes, udan no anin boot, tanba ne'e akontesimentu dezastre, anin sobu uma eskola sala tolu, inkluindu projetu ne'ebé ke konstrui iha 2025 ne'e, PNDS mós. Ida-ne'e hotu hetan sobu, maibé nia provizoriamente foin loke tahan lima, se la sala. Tuir ha'u-nia observasaun, tanba ha'u haree direta. Neste momentu ha'u mós iha lokasi akontesimentu hela. Tanba ne'e mak atu informa de'it ba parte média, parte Ministériu Tutela, atu bele toma konsidera, bele halo assessmentu imediatu, no bele responde mós ho situasaun ne'ebé ke emerjénsia ninian, apenas de'it materiál atu nune'e bele konstrui provizoriamente husi inan-aman sira, atu nune'e ita-nia oan sira bele hala'o sira-nia prosesu aprendizajen iha aula hanesan baibain. Maibé neste kazu, akontesimentu ida-ne'e mós fó trauma ka fó pániku ba labarik estudante sira tanba anin ho udan sei boot nafatin, inkluindu manorin-na'in sira mós sira hanesan trauma hotu. Agora daudaun sira sei la'ós deskansa, maibé provizoriamente atu haree suku Tapó. Ida eskola sala tolu ne'e, ne'e hahú konstrusaun iha 2015, tinan 2015, ho orsamentu projetu komunitáriu, ne'e iha 2015. Agora, ida loke ho tahan hitu, se la sala tahan hitu, ne'e konstrusaun husi programa PNDS ninian, iha 2025, ho ninia sistema ida, projetu ne'e rasik, ho siklu sete ninian. Hetan estragus, ida-ne'e mós, iha horibainhira ne'e kedas, anin loke uitoan, maibé ha'u organiza ha'u-nia joven sira para atu asegura netik, maibé tanba dezastre, forsa ida ke maiór, entaun horikalan ne'e kuaze ida-ne'e mós loke i dala ruma mós bele loke aumenta tan, i sei la aproveita, bainhira udan anin ne'e sei boot nafatin.